Saya mau ke pasar disuruh belanja, belanja sayuran. Lu mau kemana? Mau ke pasar. Belanja. Belanja sayuran. Mau ke Bogor? Ke pasar. Lu mau ke pasar? Mau ke pasar, belanja. Ah, belanja? Iya, belanja sayuran. Benerin, siapa nanti banyak tamu-tamu, banyak apa. Nanti lain-lain daripada itu nanti gue yang ngurusin dah. Gue urusin. Lah emang itu mah emang kewajiban bapak, mesti bapak urus. Iya dah, emang kewajiban gue. Lu kira gue nggak bisa lari? Ah, iya benerin dah. Nah, lu pengen tahu sekarang lu. Lu kira gue harus lari? Sekarang giliran gue ya? Model lu lagi, mau lari kemana lu? Model lu lagi, duitnya kagak. Tamsil duitnya banyak, lari ketangkep. Ya, kemana jalan pun di sini, duduk ke luar negeri, masih ketangkep lo. Tuh, mati harusnya jalan lo, Tamsil. Lu, gue pengen jalan. Yo, lu gilirannya lu. Giliran gua. Hebat juga lu. Buset, udah delingkung sama polisi. Sama polisi. Sama itu. Wah, ngomong apa sih sendiri-sendiri, Pak RT? Apa? Ngomong apa sendiri-sendiri? Catur. Buset, kuda gua nggak bisa makan. Kuda nggak bisa makan? Kudanya sakit. Kagak diaritin ke... Pak RT, saya cari-cariin Bapak. Ada di sini. Apa? Ini. Bapak RT saya cariin ada di sini. Catur? Bapak, iya ini mah catur, Pak RT saya cariin adanya di sini. Lu tumbenan ini? Iya, tumben emang nyariin Pak RT. Mali tahu, Mali kemana? Iya, saya cariin Pak RT sama Mali nggak ada. Ini, Pak Amir, KTP-nya mati. Jadi disuruh anuin sama Bapak RT. Orang yang mau ke Bogor. Ya, emang salah-salah buatannya tangkep mati. Ya iya, yang tangkep mati mah apa nih? Ini mah KTP. Pokoknya mau mati, mau hidup, pokoknya tetap, pokoknya tangkep dapet hadiah lo kalau bisa nangkep lo. Masa main catur dapat hadiah, paling hadiahnya piala. Lu ngomongin siapa sih? Ngomongin Pak Amir. Gue kira Tamsil. Lu apa dong? Pak Amir KTP-nya mati. Orangnya mau ke Bogor, dia nggak kesempatan mau kemari. Pak Amir? Iya. Pak Amir mati? Iya itu KTP-nya mati. Innalillahi. Wow. Matinya di mana, Rin? Lah iya di mana lah itu orangnya pergi ke Bogor. Apa di Bogor? Di Bogor. Sakit lah kemarin habis ngobrol pisan sama gua. Ngobrol? Kemarin ngobrol sama gua. Lah bisa jadi ngobrol soalnya Pak RT antara Bapak Pak Amir memang akrab bapan. Pantesan ngomongnya udah kelihatannya udah ini. Udah apa? Ngomongnya udah yang bukan-bukan. Emang Pak Amir memang doyan ngomong sebab orangnya suka humor orangnya. Ngomong mau gua Rin tertawa-tertawa apa segala rupa lah, itu kemarin itu. Lah orang tawa emang kan Pak Amir gak sakit gigi lah boleh. Ini ngomong-ngomong saya mau ke pasar. Saya mau ke pasar disuruh belanja, belanja sayuran. Lu mau kemana? Mau ke pasar. Belanja. Belanja sayuran. Mau ke Bogor? Ke pasar. Lu mau ke pasar? Mau ke pasar, belanja. Ah, belanja? Iya, belanja sayuran. Benerin, siapa nanti banyak tamu-tamu, banyak apa. Nanti lain-lain daripada itu nanti gue yang ngurusin dah. Gue urusin. Lah emang itu mah emang kewajiban bapak, mesti bapak urus. Iya dah, emang kewajiban gua. Iya, udah dia seperti dia. Ya, ya. Tenang-tenang aja dah. Iya, nggak tenang apa sih? Udah Pak RT. Saudara-saudaranya bilang-bilangin, Rin. Yo. Ya, Pak Amir. Tuh, orang umur, jodoh, rezeki tuh namanya rahasia. Tadi naruhnya di mana? Pulpen. Naruhnya di mana? Di kantong apa di kelurahan? Satu pulpennya mah. Ya kalau pabrik kantong di kantong, maksudnya naruhnya apa di kantong, apa di rumah kali ketinggalan? Tahun-tahun lu kagak pungut. Lah mungutnya di mana kagak taunya? Lu ngomong kagak tahu aku lo agak gede. Tuh, Assalamualaikum, Mang. Ya. Gambar lu, Le. Kalau udah tawa aja sih. Gua kira gambar. Mamang saya. Mamang yang baik saya Pak RT. Ini apa lu nih? Mamang. Jadi saudaranya bapak saya. Mirip lu nih. Ya makanya Mamang, saudara bapak. Saudara masih. Masih saudara lu juga kali. Ya makanya Mamang. Dia masih saudara lu. Mamang. Orang kata Mamang lah kagak denger Pak. Mamang, ini saudaranya bapak saya, adenya bapak saya Pak Bodong. Udah berapa hari dari sini? Hampir 3 hari Pak RT. Hah? 3 hari Pak RT. Udah 3 hari. Tinggal sini udah berapa hari? 3 hari. Niatnya masih mau seminggu kalau saya betah gitu. Jadi udah berapa hari? 3 hari. Mang, ntar ampeknya anggota gini. Ya, kalau gua gede, nggak kenyang sekali orang ngomong. Ya maklum kan kupingnya emang kagak denger. Ini dia. Ya pantes. Lu kok ini ada dan termasuk kan tamu, li kok nggak laporan lu? Begini maaf Pak RT, saya ini maksudnya bukan laporan, saya anggap kan ini mamang saya, ya kan? Buat apa pakai laporan segala, gitu maksudnya. Bener, Pak RT. Orang-orang semalaman aja lu udah tegor, bilang keluarga lu kagak. Saya minta maaf Pak RT. Ah, lu bagaimana sih? Mbok mana? Mbok di dalam lagi masak kali kali. Mbok! Ya. Bawa air ada tamu nih. Ya. Mbok saya. Hah? Mbok. Oh, Pak RT. Nih. Lama, Pak? Ini apa lu nih? Empok. Ini? Empok. Oh, lu jadi apa dia? Deh. Empok. Hebat juga, cepat juga begitu ditinggal kabur sama bini lu, lu dapet ini. Ya ilaha illallah. Ini Mali adik saya empoknya. Empok saya ini, jadi saya kumpulin di sini. Bapak nggak ada, bini saya kagak, saya kesepian. Lah empok saya bawa kemari, maksudnya buat masak. Saudara. Iya, adek. Oh, ini adek. Jadi empok ya? Lah, apa kata saya empok? Empok, berarti. Au, ah. Orang kata empok. Mari, Banget ngomong lu. ada apa ini udah pergi, udah balik lagi. Begini, Pok. Sebetulnya saya begitu nyampe di kelurahan, ada berita, berita duka cita. Pak Amir meninggal. Pak Amir yang gemuk? Iya. Sakit apa? Ya nggak ketahuan sakit. Minum nih, ah. Nah, iya, silakan. Apa, Teh? Hah? Pak Amir sakit apa ya? Ini, air. Ih, itu. Pak Amir mati sakit apa ya? Ini gelasnya bekas dia bukan nih? Bukan, masih bersih dari dalam. Bukan, saya nggak apa-apa, Pak RT. Gimana banget bang liat mulutnya. Ngomongnya di mana ke jangan depan gua. Begini, Ya. datangnya saya kemari yang mana maksudnya mengasih tahu kepada warga. Dengan secara kebetulan maling ngajak mampir. Ya nggak Kamu gimana? apa-apa, kan bisa bagi air. Iya. Siapa yang meninggal katanya? Ya bagus ada empok namanya yang nggak bisa ngeluarin air. Kalau nggak ada empok, mapan yang bininya pan emang kagak ada kabur. Iya, ini siapa yang mati katanya Pak Amir. Oh, dia mah galak sama bini. Ini Pak Amir nggak ketemu abah dari Pak Amir. Pak Amir Ya, mati. gua sih udah tahu lagu lu, Li. Pak Amir kemana? Dia nyaucak kemana? Ini maksudnya datang kemari mau ngasih tahu bahwa Pak Amir mati Apa tadi gue saya ngomongin itu Pak RT? di Bogor. Apanya? Hah? Pak Amir matinya di Bogor. Pak Amir matinya di Bogor. Iya. Siapa aja ngomong sama dia pasti serak aja pokoknya. Gua pulang saya mohon po ya pumpungan po namanya masih ada di sini. Iya, iya. Iya. Ah, bapak juga ada di sini. Benar. Ya enggak? Jadi bapak ntar ke rumah Pak Amir. Pak Amir. Kenapa dia? Pak Amir. Ya. Pak Amir yang mana? Sok kenal. Lah orang diunjukin bagaimana nggak kenal? Ya Bapak Amir. Pak Amir orangnya hitam tuh yang di sebelah. Yang sebelahnya dikontrakin Bu Eti. Sebelah Eti yang ada bengkel motor. Iya, yang putih gendut kan? Perutnya gendut. Di situ. Ya iya Pak Amir. Ya, jangan nggak datang nih. Iya, iya Pak RT. Saya datang Pak RT. Sekarang Mamang datang sama Mpok sono Pok. Iya. Ya, jangan malu-maluin saya sekalipun nggak bawa duit yang Mbak hadir silaturahmi kita. Iya namanya Bener, orang Pak, ya. kalau orang mati nggak bisa ketemu lagi kalau bukan waktu kita nggak bisa nemuin lagi. Heeh, bener Pak Ya, RT. yang bener nih. Iya bisa pakai dijanjiin. Nah, ada. Ngomong, kita terus kemana nih Pak RT? Hah? Kita terus kemana? Ngomong kita kemana lagi nih? Eh? Ya buset, gua lagi nanya mau kemana. Saya nanya mau kemana kita ini? Apa terus ke kelurahan apa ke warga yang lain? Kita ngasih tahu sama warga yang lain nih, banyak yang belum tahu nih. Terus ke rumah si Naman sama si Namin. Yang dulu kontrak rumah dia siapa tuh? Naman sama si Namin, Naman sama si Namin. Dulu kontrak sama dia yang sebelah itu. Ya Naman. Sama si Namin berdua. Yang tukang jual beli anu juga itu. Namin sama Naman. Si Naman sama si Namin. Lah, nah tuh. Sama kan Yuk, itu. yuk. Udah. Rokoknya buang tuh, jangan ngerokok lagi. Ya, kagak kali. Gua Ya. lagi pengen aja ngerokok juga. Bilangin. Rokok apa nih? Rokok gituan aja Pak RT. Dulu udah pernah nih orang rokok ginian nih. Entah begitu dia isep kena bahasa nih, cut, tembus ginian nih. Gila, Pak RT bisa aja. Tembus ginian nih. Itu namanya teori. Maaf aja ya. Kagak, Pak Ya, barangkali ada anu deh yang maaf aja, Pak. Ya, jangan datang, Mang. Ya, pasti gua sampai nih. Pak RT mau kemana ini ngomong-ngomong? Hah? Mau kemana? Malik, Pak RT mau kemana lagi? mau ngasih tahu sama warga. Ntar dulu deh, makan dulu deh, kamu lagi masak. Makan dulu deh. Tuh, makan denger kan? Coba, gue udah kayak gitu parahnya giliran makan denger. Lah, iya ya. Dan Ya, dikit lagi lo, baru lagi nyuci beras. nggak usah repot-repot, Pok. Kalau saya mah ini Mali juga saya ntar semua ajak dia. Udah kemana? Nggak tahu kecebur kali. Udah dah. Ya, ya, ya. Pintu kunci, kompor matiin. Iya, Baru nanti gua berangkat berangkat ya. kali itu mah. Ya. Ya, Ada, penting ya. ada. Assalamualaikum. Ya. Salam. Salam. Mang, kalau begitu mah kita nggak usah lama-lama lagi, kita siap ya kita ngeliat Pak Amir meninggal ya. Ya, kita ngelayat namanya, Teh. Heeh, yuk.